Agroinnovación Nicaragua 2019. Estamos desde el municipio de La Trinidad, departamento de Estelí, conociendo a productores innovadores. Hoy vamos a conocer una incubadora artesanal con microondas con el productor Ezequiel Rodríguez. Bueno, la idea surgió hace 5 años, ¿verdad? Primero comenzamos con caja, luego con artefactos de madera y luego pensé, esto se puede mejorar. Y entonces fue donde se utilizó un microondas viejo, lo reciclamos, utilizamos algunas partes como abanicos, alambres, motores para hacer el movimiento, el volteo, y ahí nació la idea. ¿Cuánto tiempo dura el proceso de incubación de los huevos? Bueno, lo que es para gallinas dura 21 días, lo que es para codornices 18 días, para patos o gansos 28 días. Y la idea es tratar de imitar lo natural, lo que la gallina hace, acercarse lo más posible. El 80% de los huevos que se ponen en la incubadora logran eclosionar, ¿verdad? ¿Por qué consideró usted que un microondas y otros materiales que vemos que recicló son viables para esta innovación? En primer lugar, por la fácil de adaptarlos, trae todos los parámetros que uno necesita, que uno pudiera fabricar, pero que ya vienen hechos de fábrica. Y también porque hay componentes que son reutilizables. Entonces eso nos hace más fácil el trabajo y reciclamos también. Y luego contribuimos con el medio ambiente y logramos nuestro objetivo, ¿verdad? Como es la incubadora. ¿Cuáles considera usted que son las ventajas de practicar esta incubación con estos equipos? Bueno, porque lo que es las codornices, ellos no incuban sus huevos, entonces no se logra hacer la reproducción. Entonces con lo que es la incubadora sí se logra reproducirla, ¿verdad? Porque ellas de genética vienen que no, le dice la gente del campo comúnmente, no se enculecan. Mientras que las aves de corral sí, pero hay que esperar un ciclo que la ave pues busque la manera de rodear los huevos, entonces eso atrasa, ya no podemos hacerlo muy continuo, muy seguido, mientras en incubadora pues se hace más continuo, más seguido y se logra una mayor producción. ¿Y cómo se siente estar participando en el Premio de Agroinnovación Nicaragua 2019? Sí, un poco emocionado, ¿verdad? Porque no me imaginaba participar, pero bueno, ya que ha sido la oportunidad, vamos a hacerlo y a ver qué pasa. Bueno, muchísimas gracias. Ahí conocimos un poco de lo que son las incubadoras artesanales a base de microondas desde el municipio de La Trinidad, departamento de Estelí.